sembahyang Jumat sarakaat. Begitu naik ke rakaat nang kedua, batal imam. Amunnya ada yang bisa mengganti, ya ganti. Amunnya kada bisa mengganti pang, purada masing-masing tuntung makan, itu sah karena sudah di rakaat nang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Syurutu salatil jumu'ati ay hadhihi syurutu salatil jumu'ah. Bermula ini syarat-syarat sembahyang Jumat. Sittatun, ada 6. Fa in ikhtalla syartun minha lam tasihha 'alal mu'tamad. Apabila cedera satu syarat daripada yang 6, lam tasihha, maka tidak sah itu Jumat 'alal mu'tamad, atas pendapat yang diperpegangi. Yang pertama, an tuqama bi khittatil balad, ay an tuqama fi makanin la yajuzu bihi kasrus salati lil musafir, ay dakhila umraniha aw suriha. Yang pertama, bahwa dilaksanakan itu Jumat di dalam batas negeri. Artinya di dalam batas kampung, dalam batas kota. Antuqama fi makanin, bahwa didirikan itu Jumat di tempat la yajuzu fihi, yang tidak boleh pada tempat itu kasrus salah, mengkasar sembahyang lil musafir, bagi orang musafir. Ay, artinya dakhila umraniha aw suriha, di dalam bangunan kota negeri atau pagarnya negeri. Jadi kita contoh dadampar ini umpamanya kota. Nah, ini kota. Ini pagar kota atau batas kota. Melaksanakan Jumat itu mesti di dalam sini. Kada boleh maandak Jumat itu di luar batas kota untuk orang-orang kota ini. Contohnya orang kota Barabai maandak Jumat di Bawan, itu kada boleh. Kenapa? Karena Bawan itu sudah termasuk luar kota. Luar kota ini yang diukur luar kota dahulu, bukan luar kota sekarang. Kan luar kota dahulu. Menurut orang-orang Bahari di Barabai ini, batas kota itu dibukat hendak simpangan ke penjara situ. Nah, batas kota Bahari situ itu yang dipakai. Nah, jadi macam Masjid Bawan itu sudah termasuk luar kota. Nah, jadi umpamanya di Barabai ini kada ada sulaha, kada ada masjid yang lain-lainnya, kalau sembahyangan orang Barabai ini samuaan ke Bawan, nah itu kada sah. Kenapa? Karena andaknya Bawan itu di luar batas kota. Di situ sudah boleh kita mengkasar sembahyang, ibarat kita hendak ke Banjarmasin atau ke Martapura. Umpah ke sana misalnya, sembahyang Jumat di Mandingin situ, di Barabainya kada ada di ulah Jumat, nah kada boleh karena sudah di luar kota. Yang pertama, bahwa didirikan Jumat itu di luar kota. Amunnya di dalam kota ini ada masjid, ada Jumat dilaksanakan, kalau orang kota ini sebagian ke situ kamari, nah itu kada jadi masalah. Kada jadi masalah itu. Ini yang dalam kota kada ada sama sekali Jumat, cuma samuan tulakan ke sana, nah itu kada boleh.
Yang kedua, syaratnya Jumat itu antusalla jamaatan, bahwa dilaksanakan Jumat itu berjamaah. Watajibul jama'atu, wajib berjamaah itu pirrakaatil ula, pada rakaat pertama saja. Ilal faragi minas sajdati tsaniyah, sampai tuntung sujud yang kedua. Itu aja yang wajib berjamaah. Sesudah kita sujud yang kedua, kita berdiri ke rakaat yang kedua, boleh mufarakah, boleh berpisah daripada imam. Karena yang pertama ini aja yang wajib berjamaah rakaat pertama. Kalau umpamanya kita ada satu hajat, satu hajat di mana imam ini panjang baca surah, sedangkan kita hendak kami, ma'arid kami ke mufarakah, apabila kami di masjid, baik mufarakah, tuntungakanlah kasih sembahyang, asal di rakaat yang kedua itu boleh. Jangan di rakaat pertama, itu wajib berjamaah. Rakaat kedua ini kada wajib lagi. Falau nawau mufarakata, jikalau mereka berniat mufarakah, ba'daha, sesudah sujud yang kedua daripada rakaat pertama, wa akmaluha purada, dan mereka menyempurnakan Jumat sendiri-sendiri, ila nihayatiha, sampai selesai Jumat, sahhatil jumu'atu, sah Jumatnya. Umpamanya di masjid yang orangnya banyak, lebih pada 40, 50, 100 selebihnya, sembahyang Jumat sarakaat. Begitu naik ke rakaat yang kedua, batal imam. Amunnya ada yang bisa mengganti, ya ganti. Amunnya kada bisa mengganti pang, purada masing-masing tuntungakan, itu sah. Karena sudah di rakaat yang kedua. Kalau di rakaat yang pertama imam ini batal, itu wajib ada istikhlaf, wajib ada mengganti yang di belakang imam. Kalau rakaat yang kedua kada wajib lagi. Yang ketiga, syaratnya Jumat itu antakunal jama'atu arba'ina, bahwa adalah jamaah itu orangnya 40 orang. 40 orang. Ahrara, merdeka orangnya, nangka 40-nya ini. Zukura, laki-laki. Baligin, balik. Mustautinin, penduduk asli. Kayak orang-orang santri memunduk pesantren ini kada mustautinin, mukimin, ngarannya mukimin. Nah, ini kada kawa. Misalnya di pesantren ini 10.000 orangnya, cuma orang nam mukimin jam ini, nah kada kawa mendirikan Jumat. Kenapa? Karena kada mustautinin. Karena sewaktu-waktu mereka akan kembali ke kampungnya masing-masing. Kalau orang mustautin ini orang nang pacang kada bebulik kemana-mana lagi. Bagiannya di situ aja. Paling-paling musafir ada satu hajat, ada keperluan, nah itu mustautin ngarannya. Ini nang kawa dihitung. 40 orang merdeka, laki-laki, orangnya balik mustautinin. 40 ini adalah pendapat daripada imam kita Syafi'i rahimahullah. Kalau Imam Hambali bahkan 50 orang. Ini di bawah ada keterangannya, macam-macam mazhab. Ada pendapat ulama cukup sembahyang Jumat itu seekong aja orangnya. Itu pendapatnya Ibnu Hazmin. Ada mengatakan jamaah Jumat itu cukup berdua, imam on hatib berdua. Itu pendapatnya Daud Zahiri. Ada mengatakan bertiga,
Bilal, khatib, imam. Itu pendapatnya Abu Yusuf. Anda lagi ba-4. Angketok dahulu saya kumpas. Nah. Wa qaul Abi Hanifah, ini pendapatnya Abu Hanifah. Jadi ba-4 sudah kawal Jumat. Imam Malik 12 orang. Nah, Syafi'i 40, Imam Hambali 50. Fa inna qasu, jikalau mereka itu kurang daripada 40. Ka'anin taqadha wudu ahadihim qabla salamih, seperti batal wudu salah seorang mereka sebelum salam, batalatil Jumat, batal Jumat. Makanya sembahyang Jumat ini pas orangnya 40. Nah, sembahyang Jumat ini pas 40, kada kurang kada lebih orangnya. Parahatan sembahyangan Jumat, saekung batal wudu, sembahyangnya batal otomatis. Samasjidan batal. Saekung haji nang batal wudu, batal samasjidan. Kenapa? Orang pada 40 sudah orangnya. Batalatil Jumu'atu, batal Jumatnya. Wa bihadza yulghazu, dengan ini ada teka-teki. Fayuqal, dikatakan orang, lana syakhsun ahdasa fil masjid fabatalat salatu man fil bait. Ada masalah seseorang yang berhadas kecil di masjid, maka batal sembahyang orang yang di rumah. Ma suratu dzalik, bagaimana contohnya demikian? Nah, ini ada teka-teki. Orang sembahyang di masjid batal, nang di rumah umpat jauh batal. Suratuhu, rupanya masalah ini, ayyakuna adadul musallin arba'ina ma'al imam, bahwa adalah bilangan orang-orang yang sembahyang itu 40 beserta imam. Payusallimu jami'an, semuaan salam, illa wahida, kecuali saiku. Payastamirru, dia terus petasyahudih, pada tasyahudnya, ila ruju'ihim, sampai kembalinya mereka ila buyutihim, ke rumah mereka. Semayan takidu wudu'uhu, kemudian batal wudu'nya, qabla salamihi, sebelum salamnya. Fatabtulu salatuhu, batallah sembahyangnya. Fatabtulu bidzalika, batal juga dengan demikian jum'atuhum, Jumat mereka. Wahum fi buyutihim, padahal mereka sudah di rumah mereka. Sembahyang Jumat pas 40. Begitu imam salam, nah saya kemudian ada salamnya panjang tasahud bacaan, menyaurangan tasahud. Orang sudah bulikan ke rumah, atapnya begitu tasahud. Begitu hendak salam batal, nah batal yang di rumah semuaan Jumatnya. Jadi berbulikan ke masjid semuaan. Fatabatul bidzalik jum'atuhum wa hum fi buyutihim. Nangka 4, antakuna kulluha fi waqti zuhur, bahwa adalah Jumat itu keseluruhannya pada waktu zuhur, mulai khutbahnya sampai apalagi rakaat pertamanya habis semuaan andaknya dalam waktu zuhur. Ayal khutbatani was salatu. Falau syara'a fil hamdalah, jikalau mulai khatib pada mengucap alhamdulillah qabla dukhulil waqti, sebelum masuk waktu, lam tasihhal jumu'atu, tidak sah Jumatnya. Jam 12 itu belum masuk waktu, karena itu istiwa ngarannya, belum masuk waktu zuhur. Nah, kenapa jam 12 khatib naik mimbar alhamdulillah? Ada sah Jumatnya. Kenapa? Karena khutbah andaknya di luar waktu.
Nang kelima, an la tasbiqaha wa la tuqarinaha jum'atun bidalikal balad. Nah, ini nangali sedikit kita, bahwa tidak mendahului akan Jumat itu dan tidak menyertai akan Jumat itu oleh Jumat pada itu negeri, pada itu kota, pada itu kampung. Walau sabaqatha, jikalau mendahului akan Jumat itu oleh Jumat yang lain, au qaranatha, atau menyertai itu Jumat akan Jumat yang lain, Jumatun oleh Jumat bidzalikal balad pada itu negeri, fi mahallin pada tempat la yajuzu fihi ta'addudul jum'ah, yang tidak boleh pada tempat itu berbilang Jumat, fal jum'atu, maka Jumatnya batilatun, batal. Jadi Jumat ini kada sembarangan kita mau ulah Jumat. Ada batasan di mana boleh kita membangun sembahyang Jumat. Kalau nang ada di kota sudah. Amunnya kita membangun Jumat berdekatan dengan Jumat nang satunya, parak. Arti parak ini menurut para ulama fikih sekitar 1900 meter, parak 2 kilo. Nah, jadi di kota itu ada masjid, ada Jumat 2 bapak parakan, sedangkan kebutuhan, sedangkan hajat kada menuntut demikian. Nah, sebuah ini muat saja lagi, muat saja, dan sebuah sini ganal aja masjidnya, jalan ke situ nyaman aja, kada ada halangannya. Nah, mau ulah pulang masjid di sini, padahal ini jaraknya kada sampai 1900. Nah, lalu antara dua Jumat ini nang mana nang tadahulu itu nang sah, nang tadudi kada sah, tak imbay kada sah keduanya, imbay ada sah keduanya. Ini di belakang adalah keterangan yang lebih luas mengenai berbilangnya Jumat nih. Dulu di Baraba ini ada Masjid Sulaha, kisah orang dahulu. Sulaha penuhannya masjid nah ada di kota Baraba ini, Sulaha. Lalu ada anak membangun masjid di Bawan. Di Bawan. Kenapa anak ini Bawan situ? Karena berukur. Jadi ulama-ulama bahari di Baraba ini mengukur lawan memitiran, berpuluh-puluh lebih ulamanya. Nah, memitiran menumbang berjalan mulai Sulaha sampai ke Bawan. Nah, jarak Sulaha lawan Bawan ini boleh dikatakan cukup karena 2 palan. Nah, diulah Bawan itu. Jadi antara Bawan lawan Sulaha ini kada jadi masalah nam taimbay, kada ada hulu, kada ada udik ya, karena cukup jaraknya. Nah, kemudian menurut kisahnya begitu Masjid Sulaha ini sudah sasak sampai ke Kartak-Kartak, diulah Masjid Agung. Padahal kada sampai 2 pal ke Agung itu, kada sampai 2 pal. Cuma karena Sulaha ini kada menampung lagi manusia orang kota sen banyak, nah diulah Masjid Agung situ. Jadi diulah Masjid Agung ini pun kada ada masalah. Kada ada masalah karena ini berhajat. Hajat. Sulaha kemana sembahyang, kasihnya utang banyu, kasihnya Kartak, kasihnya rumah orang. Nah, ada kau lagi mengenali. Jadi antara Sulaha Agung pun kada ada masalah, walaupun taimbay, walaupun nama nang tadahulu kada jadi soal. Karena berdasarkan hajat. Nenang mulai masalah di Baraba ini mulai dibangunnya Masjid Jalilul Falihin. Nah,
ini sudah khilaf ulama. Karena parak. Berkah Agung kalau sampai 2 pal berjalan mulai sini, jalannya mulus, jalannya nyaman, Asulaha kemana nyaman. Dibangun di Agung, di Dalilul Palihin. Sebelumnya di mana tuh Sungai Tabuk. Nah, dibangun pulang namprak lagi mana ngarannya tuh Al-Faizin. Nah, parak masjid. Padahal Agung sebigi muat seberapa ini kira-kira. Ibaratnya kada ada Dalilul Palihin, nggak ada apa, kada ada masjid Sungai Tabuk, kada ada masjid Al-Faizin, Agung tuh muat, halamannya sering luasan. Nah, tapi oleh karena ya macam-macam pendapat ulama, lalu bertebaran masjid macam itu. Akhirnya apa? Akhirnya ada sebagian pendapat ulama mengatakan bahwa untuk kota Barabai ini nama nang tadahulu itu nang sah. Nama nang tadudi itu nang kadesah. Nama nang taimbai kadesah semuaan. Nah, ini pendapat ulama nang berpegang kepada mazhabnya Imam Syafi'i. Martapura contohnya itu ulama-ulama Martapura masih konsekuen dengan ajaran mazhabnya. Ada masjid di Martapura pada Nangganal atau kapan kesilasan aja ada. Berapa jaraknya? Nah, jauh. Ada. Jadi selamat kalau ada perselisihan mazhab, kalau ada perselisihan ulama. Karena semuaan memakai apa dalam kitab Syafi'i, kitab-kitab karangan Imam Syafi'i. Termasuk negara itu ada masjid di pasar sana. 4 pal hanya ada di Pasungkan sana. Hanya ada di Pasungkan tuh 4 kilo. Nah, dahulunya 2 buah negara masjid ada Pasungkan lawan Masjid Ganal di pasar. Nah, wah ini karena macam-macam kitab, macam-macam pendapat ulama masjid sini, ulama masjid sana, ulama masjid sana. Kalau ulama-ulama nang konsekuen dengan pengetahuannya, dengan pelajarannya, nah mengatakan bahwa itu adalah kada sesuai dengan hajat, nah mereka menganggap bahwa nama nang terdahulu itu nang sah. Memang ada mazhab lain yang boleh akan jam itu, mazhab Hanafi itu boleh menata ke masjid kayak apa kalau jadi masalah. Cuma kalau kita mazhab Syafi'i ya macam tadi. Nah, jadi nang kalimat ini syaratnya sah Jumat itu an la tasbiqaha, bahwa tidak mendahului akan Jumat itu dan tidak menyertai akan Jumat itu oleh Jumat pada itu kota, pada itu negeri. Jikalau mendahului akan itu Jumat atau menyertai akan itu Jumat oleh Jumat yang lain pada satu negeri itu, di suatu tempat yang tidak boleh pada tempat itu berbilang Jumat, fal Jum'atu batilah, maka Jumat itu batal. Karena ada sebab-sebabnya yang membolehkan berbilang, antara lain tadi karena kada menampung lagi di sini. Antara lain lagi di kampung ini dengan daerah masjid itu ada permusuhan. Orang kampung sini lawan orang sekitar masjid itu ada permusuhan. Walaupun yang bermusuh ini seekong aja orangnya, sehingga yang saya ekongnya ke masjid karena ada musuhnya menunggu parak masjid situ. Saya ekong yang bermusuh. Nah, boleh di kampung sini membangun masjid untuk Jumat, untuk menyelamatkan nang saya kau nang ada masjid nih deh. Nah, jadi boleh di sini mendirikan, walaupun jaraknya hanya 50 meter, walaupun jaraknya hanya kada sampai di antara 1900 meter tadi. Nah, ini ada nih keterangan lebih lanjut mengenai berbilang Jumat itu menurut mazhab Imam Syafi'i. Nah, kemudian masailu min syurutil Jumat, masalah-masalah daripada syarat-syarat Jumat. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد يا سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في المفتوحين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين، اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد في نبي الأول والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين
يا الله يا الرحمن الرحيم استجب لكم دعاءنا يا الله بهذا اليوم من هذا الجمعة استدعوا أيام في أمة محمد صلى الله عليه وسلم بهذا الجسم الواقع من المحبين من العلماء العاملين والفقهاء المحدثين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا رحيم ثم إلى مسألة في مكة يا رسول الله برحمتك لنا برحمتك بسألنا ما قبل النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة في روضة يا الله يا الرحمن الرحيم استجب لكم دعاءنا يا الله ببركة مسجد الحرام في مكة يا رسول الله أنت برحمتك لنا برحمتك بسألنا ما قبل النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة في روضة سلامك يا رسول الله سلام باتون عشان سلام سلام بالعز سلام كان أكيد ويأكل بعدك برحمتك يا رحمين ثم إلى روح برحمة أبو داوود نور على النور يا حي قيوم الله على هذا سمرات وعيسى كاذب برحمة مهاجم عن عيسى وما تريد من باكر المعاشر وجل مسلمات برحمتك يا رحمين ثم إلى روح أبو بكر عبد الله سيدنا بسم الله بن عبد السلام أجوبي وتعالى بكر رشيد وغير عبد الله بن عارف حبيب نوح على سيد الله فهو سن عيد وسوى بطن جكاتا حبيب محمد عيد وسوى ولي الله تعالى وجبنا مسلمات برحمتك يا رحمين ثم إلى روح علي بن سيدنا الله حبيب علي بن محمد بن سيدنا الحبشي سبب الرسول وأولاده حبيب علي بن الحبشي في أبو سولو وجبنا مسلمات برحمتك يا رحمين ثم إلى روح الحبيب عبد الهادي ثم إلى روح عبد الهادي السقاف وبيت الله الرحمن السقاف قال هذا رحمة وجبنا مسلمين برحمتك آمين ثم إلى روح بن سليم عينات بن شيخ بكر ثم إلى روح أبي أحمد بن زيد في ودان وعلي أحمد بن هاشم وعلي سيدنا بن عيسى وجبنا مسلمات برحمتك يا رحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الأنوار وصل الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأحياء عدد العلم الله بذلك اللهم صل على نور الأنوار وصل الأسرار وطريق الأحياء ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأحياء عدد العلم الله بذلك اللهم صل على نور الأنوار وصل الأسرار وطريق الأحياء ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأحياء عدد العلم الله بذلك ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم ربنا ظلمنا كنا من الحاسدين اللهم فرجنا من عبدك في النار اللهم فرجنا من عصر النار اللهم فرجنا من عصر النار برحمتك يا الرحيمين اللهم فيتم من شيخ محمد اللهم فيتم من شيخ محمد اللهم فيتم من شيخ محمد واستر عمة شيخ محمد وارحم عمة شيخ محمد وارزقنا نعمة شيخ من صلى الله عليه وسلم برحمتك يا الرحيمين اللهم صل على شيخ محمد شيخ محمد اللهم صل على شيخ محمد اللهم صل على شيخ محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم برحمتك يا الرحيمين صلى الله ربنا على المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون أما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.